Aasianni tunisassiorfimmi sulisut 115-it suli sullikkaluartut tunisassiorfiup matoratarsinnaanera illoqarfimmi malugineqarsinnaalereerpoq. Der er flere virksomheder, der har sat deres investeringer i stå. Suliffeqarfiit arlallit aningaasaliinitik unitseqqavaat, tamatumunnga nalorninartumiinneq pissutaavoq. Inuugujoq, marlunngornermi Qanorooq. Nunatsinni puilasut uunartut ilisimatuussutsikkut misissorneqartut aallakaatitap naaliminnerani aamma takusaqarfigiumaarpagut, isiginnaarluarisi. Avannaani pisunik aallarniuteqassaagut. Aasianni raajanik tunisassiorfiup siunissaanut tunngatillugu nalorninartoqarnera pissutigalugu suliffeqarfiit ilai illoqarfimmi aningaasaliisarunnaareersut Sulisitsisup Qeqertarsuup Tunuani immikkoortaqarfiani siulittaasoq oqarpoq. Aasianni Polar Seafoodip tunisassiorfia matuneqaratarsinnaammat illoqarfimmi pissutsit ilungersunarput. Vi har alle sammen ondt i maven over, hvad der sker på fabrikken i øjeblikket. Tunisassiorfimmut tunngatillugu qanoq pisoqarnissaa tamatta pissanganerluutigaarput. Qaammatip uuma ingerlanerani susoqarnissaanik aalajangiisoqassaaq, tamatsinnut isumaqaqaaq. Amerlasuujusugut tunisassiorfiup kaaviiaartitai pinngitsoorsinnaanngilagut. Søren Hansenip tunisassiorfimmi sulisut 115-it suliffeeruteqartarsinnaasut kisiisa eqqarsaatiginngilai, aammali illoqarfik tamaat eqqarsaatigalugu. Suliffeqarfiit assigiinngitsorpassuit soorlu sanasut ulluinnarnilu niuertarfiit tunisassiorfiup tunisassiorfiullu aningaasat inuiaqatigiinnut pilersitai pisariaqartippaat. Suliffeqarfik 2005-imi kingullermik matuneqarmat inuit 300 missaanniittut illoqarfimmit nuupput. Og jeg så en avisartikel dengang, hvor der Aviisimi allaaserisaq takunikuuara taamani inuit 300 suliffeqanngillat. Illoqarfiup innuttaasuisa 10 procenterivaat, tassunga killeqqinnissarput kissaatiginanngilaq. Aasianni tunisassiorfiup sulisui suli suliffeqarfik ingerlatippaat. Taamaakkaluartorli tunisassiorfiup matuneqaratarsinnaaneranut nalorninartorsiortoqarnera malugineqarsinnaalereerpoq. Der er flere virksomheder, der har sat deres investeringer i stå på grund af Suliffeqarfiit arlallit aningaasaliinitik unitseqqavaat, tamatumunnga nalorninartumiinneq pissutaavoq. Aningaasaliinerat Aasianni pisariaqartinneqartorujussuugaluartut Søren Hansen naliliivoq. Umiarsualiviullu nutarterneqartariaqavissornera immikkut eqqaavaa. Jeg bor, så jeg kan se hen langs med kajen, der bare kommer til at læne sig længere og længere ud mod havnebassinet for hver år, der går. Najugarisanniit umiarsualivik isigisinnaavara. Ukiut tamaasa immap tungaanut illikaraluttuinnarpoq. Ernummatigaara ullut arlaanni imaanut nakkaannissaa. Taamaasippat pajunneqarsinnaajunnaassaagut, tamanna ajorpoq. Søren Hansenip oqarnera naapertorlugu Aasianni umiarsualivik nunatsinni umiarsualivinni aserfallatsaaliorneqarnissamut pisariaqartitsinerpaavoq. Vi vil gerne have investeret i vores havn, som er kritisk for infrastrukturen i hele Nordgrønland. 30% af Grønland. Umiarsualivitta aningaasaliiffigineqarnissaa pisariaqarpoq. Avannaani angallannermi pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Kalaallit Nunaanni nassiussat 30% umiarsualivik aqqusaartarpaat. Taannaavorlu nunap iluani umiarsualivinni aserfallatsaaliorneqarnissamut pisariaqartitsinerpaaq. 100 millioner koruunit missiliorlugit taamaammat aningaasaliiffigineqarnissaa pisariaqarpoq. Taavalu allarluinnarmut. Immap naqqatigut kaapilip teknikkikkut ajutoorneratigut ippassaq Nuummiit kujammut aappilattoq tikillugu ilaatigut oqarasuaatit internettillu attaveruteqqapput. Tamannalu atuisut ilaannut sunniuteqarnerluppoq. Nuummiit aappilattoq tikillugu oqarasuaatit internettilu ippassaq attaveerukkaluarnerat suliffeqarfinni tamaginni. Internettilu tamarmik atapput. Aamma maani neriniartarfimmi Kuunnguaq Cafémi malugineqarpoq. Internetti ajorami. Ajukuloorami. Ullaarani iluamik sulisinnaanata malugivarput. Nuup Qaqortullu akornanni immap naqqatigut kaapilip teknikkikkut ajutoorneratigut sarfaaruttoqarmat internettikkut attaveqaatit kipisaqattaarsinnaanerat Tusassip Facebookikkut ippassaq ullaap tungaa nalunaarutigaa. Qarasaasiakkulli attaveqaatit kisimik eqqorneqanngillat. Oqarasuaatimmi aamma attaveerukkaluarput. Taava ulloq affaq sivisutigivoq iluamik atorsinnaanagu aamma telefonerput. Internetti atortariaqarparput. Taamaammat suliffimmi internetsikkut attaveqaatit pinngitsoorneqarsinnaanngimmata attaveeruttoqarnerani qanoq iliuusissaaleqinartoq Pilunnguaq Poulsen oqarpoq. Ippassaq suliassat soorlu sulisuutik oqaloqatiginissaat, suleqatikka attaviginissaat, naammassisinnaanngilakka, suliarisinnaanngilakka, ulloq taanna annaavara suliffissaq. Nuummi Qaqortup tungaanut immap naqqatigut kaapilip ippassaq ajutooqanerani suna pissutaanersoq pillugu Tusass naatsumik allakkatigut nassuiaateqarpoq. Atortorissaarutit sarfaarukkaluarnerat pissutaalluni attaveqaatit ajutoorsimapput. Taamaammat ullaakkumiit ulloqeqqata missaata tungaanut attaveqaatit ajornartorsiutaasut Tusassimi attaveqatigiinnermut pisortaq Maasik Brøns Chemnitz allakkatigut naatsumik nassuiaavoq. Kuunnguaq Cafémili ullup suliffiup affaa attaveeruteqqasimapput. Internetsikkullu attaveqaatit aatsaat unnukkut maani attavinnillutik. Qujanartumik unnukkut aamma soorunami namminersortuugatta attaveqaleratta, suliassagut ingerlateqqipparput. Unnukkut aamma sulivugut. Ulloq naammassinngitsuussagut ualikkut ingerlateqqippagut. Nuummiit Qaqortumut immap naqqatigut kaapili ippassaq ullup affaa attaveerummat illoqarfiit nunaqarfiillu 16-it eqqugaaqqapput. Nukappiaqqap ukiukitsup Nuummi nuussuup atuarfiata silataani niviarsiaqqanit pingasunit suli kinaassusersineqanngitsunit ullaassaq nakuuserfigineqarnerata kingorna politiit takunnissimasunik ujartuipput. Persuttagaasoq ujajaaffigineqarsimavoq, persuttagaanermilu kingunerisaanik napparsimaviliaanneqarluni. Nukappiaraq annertuumik ajoqusersimanersoq imaluunniit suli napparsimavimmi uninnganersoq politiinit paasissutissiissutigineqanngilaq. Suliaq suli ingerlammat. Innuttaasut paasissutissaatillit 70 14 48-mut attaveqaqquneqarput. Misissuineq nutaaq naapertorlugu innuttaasut Kalaallit Nunaanni takornariartitsisarneq isumalluartumik isigigaat Visit Greenland nalunaaruteqarpoq. Misissuinerup aamma takutippaa takornariaqarnermik ineriartortitsinermi oqaloqatigiinneq, paasissutissiisarneq najukkamilu peqataatitsinerunissaq pisariaqartoq. Innuttaasut 46 procentiisa takornarianik tikittoqartillugu tamanna pitsaasumik pitsaasupilussuarmilluunniit misigisarpaat. 39 procentiisalu pitsaasoqartarlunilu pitsaanngitsoqartartutut, kiisalu 16 procentiisa pitsaanngitsumik pitsaanngitsupilussuarmilluunniit nalileraat. Misissuinermi siorneriunniit akissuteqarput. ICC New Yorkimi naalagaaffiit peqatigiinni ulluni makkunani ataatsimiittunut peqataavoq. Naalagaaffiit peqatigiit nunat inoqqaavisa atugaa pillugit isummersoqatigiiffiata sapaatip akunneri marluk ingerlanerani ICC-p aallartitaanut pisassaqarfiussaqaaq. Isummersoqatigiiffiup ataatsimiinneri peqataaffiussapput. Ulluni aaqqiagiinngiffiusuni nunat inoqqaavisa naalagaaffiit akornanni attaveqartarnerat pillugu ICC-p siulittaasua Sara Olsvig oqalugiassamaarpoq. Naalagaaffiit peqatigiillu ukiunik 80-inngortorsiornissaat pillugu oqallinnermut peqataassalluni. Allorfimmut katsorsartinnissamik sullissivikkut oktoberimili qinnuteqarsimagaluartoq tallimanngormat Qanoruumi ilanngutassiaraarput. Tamanna politikkikkut maanna qisuariarfigineqarpoq. Allorfimmut katsorsarneqarnissaminnut qinnuteqartut sivisuumik utaqqisut marluk qinnuteqaataat Allorfimmi takkuitsoorneqarput. Sivisuumik utaqqineq akineqannginneq ataasiakkaanut ajornartorsiummik annertusititsisinnaasoq aammalu inuiaqatigiinni ajornartorsiutit annertunerulernerannik kinguneqarsinnaasoq Jens Napaattooq allagaqarluni qisuariaateqarpoq. Taamatut qinnuteqartut ilaatigut takunngitsoorneqartut inissitarsimanerat imaannaanngitsuummat inuit piaartumik kiffartuunneqartariaqarnerat tassani pingaarmat taamatut allaagaqartariaqarsimavunga. Inuk atornerluinerminit aniguiniarluni ikiortissarsiornissamik artornartumik aalajangiigaangat piffissaq pingaaruteqarluinnartoq aamma allakkamini oqaatigaa. Tamannalu piaartumik suligasuarnikkullu aaqqiiffigisariaqarsoraa. Tassa aqqutissiuunneqartariaqartoq taanna ilagivaat Allorfik pikkoreqaaq assigiinngitsunik toqqammaveqarpoq kisianni pitsaanerusumik inuit pissarsisarisinnaanissaat angunnissaat aamma qinnuteqartut akigasuarneqarnissaat pisariaqarpoq. Marluk pingasut akinngitsoorneqarsimasut annertuallaarput tamanna inissisimaffiusariaqanngilaq. Pisut pillugit Allorfik akissuteqartinniarlugu ippassarli sulissutigaarput. Ualeq manna peqqinnissaqarfiup qullersaqarfiata akissuteqarfigissagaatigut Allorfimmiut innersuussillutik akissuteqarput. Again, which one of these do you think represents USA-mi ilinniartitsisutsialammik ukiut tamaasa toqqaasoqartarpoq. Ilinniartitsisutsialattullu Pennsylvaniami oqaluttuarisaanermik ilinniartitsisoq Leon Smith ukioq manna toqqarneqarpoq. I'm a high school social studies teacher. Haverford High Schoolimi inuiaqatigiilerinermik ilisimasassat pillugit ilinniartitsisuuvunga maani Pennsylvaniami Delawaremi. Paaseqqammerpara 2026-mi nuna tamakkerlugu ilinniartitsisutsialattut toqqarneqarsimallunga. Right? So there were a number of Nersornaaserneqartoq ilinniartitsinermini atuartut pikkoriffigisaasa nassaariniarnissaannut ataatsimoornermillu piorsaaqataanissaannut aqqutissiuussisartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ilinniartitsisutsialattut toqqarneqartoq 46-nik ukioqarpoq, ukiullu 25 Haverford High Schoolimi ilinniartitsisuuvoq. Amerikap oqaluttuarisaanera pillugu ilinniartitsisarpoq. I think it's important to teach history the way it happened. I think it's important to Isumaqarpunga pingaaruteqartoq oqaluttuarisaanermi qanoq pisoqarsimanera aallaavigalugu ilinniartitsissutigineqarnissaa, nuannaarneq, aliasunneq, ilungersornerit, assoralisimaarnerit aammali ajugaanerit ukkatarineqarnissaat pingaartitaraara. Tamakku tamarmik oqaluttuarisaanerup eqqortumik oqaluttuarineqarnissaanut pingaaruteqarput. Atuartuutittalu tamakku tamaasa paasinissaat takunissaallu pingaaruteqarpoq piviusuummatami. USA-mi 1952-imili ukiut tamaasa ilinniartitsisutsialammik toqqaasoqartarpoq. Nunatsinni pisut uterfigeriarutsigit, tassa puilasut kissartut nunatsinni nalunaarsorneqarsimasut 382-iupput. Naluneqannginnerpaarlu uunartoq nunatta kujataaniippoq. Nunatsinni uunartut ilisimatuussutikkut misissorneqaleruttorput, misissugassarpassuuppulluunniit. Puilasoq sumit aallaaveqarpa, qanga pinngorpa, naasut immikkuullarissut Issittumi qanoq nalimmassartarpat, kissassusaat qanoq assigiinngissigippat, apeqqutit taamaattut misissuinermi akissutissarsineqarusuttut ilaminiinnarai. Nunatsinni kissartunik puilasorpassuaqarpoq, taakkulu GEUS-imit Københavns Universitetimit Pinngortitaleriffimmiillu suleqatigiissutigalugu misissorneqaleruttorput. Eva Sofia Bendix Nielsenip allagaatitoqqanit nalunaarsukkat satellitsikkullu assilisat aallaavigalugit misissuileruttorpoq. Misissuinertillu pingaaruteqarnerarpaa. Jamen, de er utrolig vigtige, især på grund af, at det Puilasup kissartup eqqannguani avatangiiseq pingaartumik puilasup kissartuunera pissutigalugu uumassusilli soorlu naasut misissussallugit pingaaruteqartorujussuuvoq. Imaappoq naasut immikkuullarissut kissartunik avatangiiseqarlutik naasinnaanerat eqqarsaatigalugu. Tamatuma saniatigut ilisimavarput nunap iluanit kissartoq atorlugu nukissiornissamik periarfissiisinnaaneq aammalu takornariaqarnerulernermik kulturimilluunniit soqutiginninneq eqqarsaatigalugu misissuinissaq pingaaruteqarpoq. Stødte jeg på nogle beretninger fra Grønland omkring Michael Kühl, USA-mi puilasut kissartut pillugit suliaqarnermi nalaani ilisimatusarlutik angalasunit allagaatini Tunumi kissartumik puilasut pillugit atuarnermini tiguartiffigisimallugit oqaluttuarpoq. 2003-mi siullermik Tunumut angalavoq, 2023-milu Tunup sineriaani sinersorlutik misissuisimallutik oqaluttuaraa. Ittoqqortoormiit eqqaani puilasunik misissuiartoqqaarnerarpoq. Misissugassarpassuaqarnerarpaalu. Vi mangler stadigvæk at lave nogle Puilasut qanoq pisoqaatiginersut misissornissaat suli amigaatigaagut. Sumiiffiit ilaanni mineralinik aniatitsinerat aamma assigiinneq ajoramik. Tunumi takusatta aamma ilagaat puilasoq puilajunnaarsimasoq, allamili puilalersimasoq. Puilasoq alla Ittoqqortoormiit Kujataata tungaaniittoq Kap Turbinimi aamma Uunartimik taaguuteqartinneqartumi 1926-mi allaaserineqarnerattut ullumikkut isikkoqarpoq. Una asseq Tunumi Ittaajimmiinniit, tassa Ittoqqortoormiit Kujataani assilisaavoq. Puilasup kissartup eqqaralaani avatangiisiminit allanarnerusumik naggorippoq. Taamaattunilu soorlu una Ittoqqortoormiit Kujataani Uunartimi uumasoqatigiit ilaannit ornigarneqartartoq Michael Kyhl aamma nassuiaavoq. Men en ting, vi har set. Sumiiffinni assigiinngitsuni takusatta ilagaat nerlerit puilasut eqqaaniinnissaminnik nuannarisaqartut. Eqqoriarneqartarporlu nerlerit soorlu Islandimiit naatsiiassanik nassarlutik puilasut eqqaani naggorissaataasumik siaruarterisartut. Taamaattumik nerlerit maaniinnissartik nuannarisarpaat. Nunatta sineriaani puilasut saniatigut nunap timaani puilasut aamma misissorneqassapput. Immallu naqqani aamma kissartunik puilasoqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Unnuk mannamiut, tassa unnuk mannami sulisut, Qaqortumi mittarfiup ammarneranut atatillugu Kujataaneeqqammerput. Narsarlu aqqusaarlugu. Narsami inuuneq innuttaasullu siunissamut neriuutaat unnuk mannami ilaatigut sammineqassapput. Tassalu Qanorooq, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.